Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya, hana keucuali. Saleuem peumulia lôn sabe keu droeneuh, pat mantong droeneuh beurada, nyang di dalam nanggroe, nyang di peurantauan dan di luwa nanggroe, mulai dari Malaysia, mandum bansa lôn nyang na di Malaysia, saleuem peumulia keu droeneuh. Baik nyang muda, baik dari tokoh-tokoh 76, para ulama, dan anggota-anggota GAM nyang ka meurantau di Malaysia, dan mandum-mandum bansa lôn nyang di Eropa, di luwa nanggroe, baik nyang di Denmark, di Kanada, di Sweden, di Amerika, di Jepang, dan khusus nyang di Australia, nyang mungkin di sinan na seujarah lôn tinggai, lôn peunah tinggai di sinan. Syedara-syedara lôn, mandum bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, lagée janji lôn, lôn sibagai aneuk bansa, lôn nyang peunah memang di dalam ideologi Aceh Merdeka, nyang mungkin sampai uroe nyoe lôn mantong berpedoman dalam melakukan kegiatan-kegiatan untuk kepentingan nasional Aceh, lôn mantong menjalankan konsep-konsep daripada ideologi nyang ka geudidik oleh Wali Teungku almarhum Teungku Hasan di Tiro dan bersama rakan-rakan. Meunan cit kepada panglima-panglima nyang memang meuseutia terhadap cita-cita daripada perjuangan, lagée nyang geuamanahkan, lagée nyang geudoktrin oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan, meunan cit deungon panglima-panglimanya. Lôn mantong berdiri di garéh untuk menyampaikan hak lôn sebagai bansa tentang peue nyang ka geusampaikan di dalam pendidikan ideologi Aceh. Maka, dalam kesempatan siaran langsung Syekh GAM nyoe adalah mari geutanyoe mandum taevaluasi tentang persoalan Aceh setelah terjadi MoU Helsinki, artinya kesepakatan damai antara GAM dan RI. Nyoe kon antara laén, antara GAM dan RI. Berarti GAM na petinggi-petinggi nyang mewakili, atau delegasi-delegasi GAM nyang mewakili. Dan kemudian kiban konsep Aceh sigohlom perdamaian, kiban cita-cita daripada perjuangan GAM nyang keureubeuen mandum, keureubeuen bansa meuploh ribée, dengan sejarah-sejarah yang berbeda-beda, terjadi kekerasan-kekerasan yang berbeda-beda kedua belah pihak, baik yang dari pihak RI maupun pihak GAM. Nyoe mandum bansa Aceh ka sangat geupahami perbedaan di antara masa ideologi GAM, masa na Teungku Abdullah Syafi'i bersama rakan-rakan, Ishak Daud bersama rakan-rakan pengikut, Ahmad Kandang bersama rakan-rakan pengikut, Abu Arafah, Ayah Muni, dan le panglima-panglima laén nyang gagah-gagah, nyang mungkin hana lôn sebut mandum, tapi arti jih bahwa perjuangan GAM nyoe jelas ideologi, bahwa geutanyoe menuntut kemerdekaan, mengembalikan kedaulatan Aceh, yang memang sejarah Aceh nyoe adalah saboh negara. Sigohlom geutanyoe menjadi bahagian daripada Indonesia, atau sigohlom geutanyoe geupeutamong oleh para indatu geutanyoe menjadi bahagian daripada Indonesia. Nyan memang sejarah. Memang sejarah Geutanyoe taakui hana taakui, memang Aceh nyoe menjadi bahagian daripada Indonesia. Dari thon 1945 atau 1949 dan sampai seterusnya terjadi gejolak-gejolak geutanyoe mandum ka lheueh lôn sampaikan. Tapi dalam kesempatan nyoe, syedara-syedara lôn, kru seumangat keudroe mandum, baik nyan para TNA nyang di lapangan, nyang mantong dong timang bak garéh sesuai deungon ideologi perjuangan GAM, baik nyang agam maupun nyang inong, baik nyang 76 nyang di nanggroe, para ulama, mahasiswa, mandum. Geutanyoe pernah bersatu bersama-sama hana laén daripada cita-cita perjuangan, yaitu geutanyoe harus takembalikan kedaulatan Aceh. Nyan adalah perjuangan daripada GAM. Syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya, kemudian uroe nyoe menjelang 16 thon MoU Helsinki, geutanyoe taevaluasi. Peu kheueh perdamaian nyoe memang saboh perdamaian sesuai peue nyang ka disepakati di Helsinki nyoe. Teuntée na poin-poin di sinan, di antara lain bahwa bansa Aceh di dalam perdamaian tersebut bisa menjalankan pemerintahan dengan cara, dengan konsep self government atau dengan pemerintah sendiri. Pertanyaan jih, selama 16 thon, peue na tarasakan perubahan di Aceh bahwa dari tuntutan merdeka kemudian ke perdamaian, kemudian merubah nama menjadi self government? Peu kheueh di Aceh uroe nyoe selama 16 thon, para petinggi-petinggi nyang delegasi-delegasi GAM nyoe na fokus terhadap pelaksanaan daripada self government nyan? Mungkin mandum bansa lôn ka muphom uroe nyoe bahwa nyan mandum hana, atau hana lagée harapan. Arti jih, nyang peureulée taevaluasi uroe nyoe adalah perdamaian selama 16 thon nyoe berarti perdamaian gagal hadir untuk kepentingan nasional Aceh. Perdamaian gagal hadir untuk mensejahterakan mandum aneuk bansa Aceh. Dan perdamaian nyoe gagal untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh. Nyoe realita yang terjadi di Aceh. Syedara lôn, bansa lôn, sigohlom lôn meukalam sihelo lôn sampaikan dari tulisan-tulisan droeneuh, lôn cuba buka ilée tabir. Semoga dengan ka tabuka tabir nyoe, kemudian nyoe jeuet tacok saboh solusi atau jeuet tacok sikap bak 16 thon MoU Helsinki nyoe. Antara laén, geutanyoe harus talakée penjelasan, ketegasan, baik nyan dari delegasi GAM itu sendiri. Uroe nyoe saban-saban tateupeue delegasi GAM nyoe ka hana lé. Karena watée masa nyan delegasi GAM na limong droe. Oleh delegasi GAM nyoe seuharus jih mandum poin-poin nyoe harus menyelesaikan terlebih dahulu dengan menjalankan konsep Aceh nyoe dengan cara droe. Hana bergantungan lé dengan Indonesia. Hana menjalankan hukum, mandum hukum sentral Indonesia, baik nyan segi penegakan hukum maupun menjaga keamanan dan seterusnya, nyoe ka diatur di dalam ilmu. Tapi kenyataan jih nyoe hana. Pakon? Berarti di sinoe harus taevaluasi, ternyata delegasi GAM nyang limong droe nyoe tok jinoe tinggai Malik Mahmud. Sidroe sagai. Sedangkan Teungku Bakhtiar Abdullah mungkin ka geu-eu dalam perjalanan nyoe hana lé pro untuk kepentingan nasional Aceh, hana lé pro untuk kepentingan perjuangan Aceh, hana lé pro lagée peue nyang ka tertuléh di dalam MoU Helsinki, mungkin para pihak nyoe ka geuabaikan, ka geucok untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Sedangkan Malik Mahmud jelas uroe nyoe ka jeuet keu sebagai wali, sebagai jabatan tertinggi. Mungkin di ureuëng nyan, nyan tok nyang geupeuseulamat untuk diri droe, untuk kepentingan droe. Nan cit Doktor Jenny nyang na di dalam limong droe nyan, gobnyan mungkin ka seb deungon na jabatan gubernur. Nyoe realita. Nyoe geutanyoe bék lé tasampaikan keu ureuëng nyang hana tamong di dalam perdamaian itu sendiri, nyang jeuet keu delegasi. Dan selanjut jih, na sinan almarhum Teungku Nurdin, ka almarhum. Geutanyoe hana peue tabangkit-bangkit lé teuntang gobnyan. Malah geutanyoe tameudoa seumoga almarhum geupeuampon dosa-dosanya ketika memang di dalam perdamaian nyoe na kesalahan-kesalahan nyang geucok sikap oleh gobnyan. Tameudoa seumoga gobnyan beuluwah kubu dan geutempatkan gobnyan di dalam syurga Jannatun Naim. Amin. Dan kemudian di dalam limong droe nyan na sidroe teuk Nurjuli. Nyoe saban lagée Teungku Bakhtiar Abdullah, nyoe hana di dalam sistem, hana cok jabatan. Teungku Bakhtiar Abdullah hana jabatan, mantong nyoe malah tinggai di pengasingan. Meunan cit Teungku Nurjuli, gobnyan pun hana geucok di dalam sistem, hana geucok jabatan sebagai peue mantong di dalam jabatan DI. Arti jih, mantong dua droe teuk. Nyoe persoalan Aceh dalam delegasi nyang ka teubiet dari, apa ka jipeuteubiet, tapi lôn yakin nyang ka geuteubiet. Jadi geutanyoe bansa Aceh mantong jeuet tateumanyong, mantong talakée peutanggung-jawaban atau talakée peunjelasan bak Teungku Bakhtiar Abdullah deungon bak Nurjuli. Sedangkan Malik Mahmud uroe nyoe jelas nyoe ka aman untuk mengamankan droe di dalam lembaga wali nyan. Jadi nyoe seakan-akan nyan keuh jabatan tertinggi, nyan keuh cita-cita daripada perjuangan untuk cok jabatan sebagai wali nanggroe yang memang meuhuköm deungon huköm Indonesia. Sedangkan self government nyoe hana meujalan ka 16 thon. Malah u mandum atoran dan kebijakan tetap pada Indonesia. Nyoe keuh geutanyoe sebagai bansa Aceh punya hak untuk tajak pertanyakan pakon jeuet keu lagée nyoe. Nyoe haba nyang beutôi. Dan kemudian di dalam perjalanan, GAM dibubarkan meugantoe daripada KPA, meugantoe daripada partai. Sedangkan partai-partai nyan mandum nyan sabe ka lôn peugah, nyoe hana fungsi untuk kepentingan nasional Aceh. Hana fungsi untuk membuat kanun-kanun sesuai dengan self government lagée nyang ka dijanjikan di dalam MoU. Nyan mandum gagal. Hana meucéh lôn jelaskan mandum, meunan cit hak ekonomi, hak politik, nyoe mandum geutanyoe hana lé nyoe. Geunab bak 16 thon nyoe keu sejahtera beuneuran. Maka dasar nyan geutanyoe bansa Aceh, baik nyan TNA, mahasiswa, para tokoh 76, baik di dalam maupun di luar nanggroe, punya hak yang saban untuk mempertanyakan pakon kemudian uroe nyoe delegasi untuk menyelesaikan MoU tinggai Malik Mahmud. Dan peue nyang Malik Mahmud lakukan selama 16 thon nyoe? Nyoe peureulée tajak pertanyakan geutanyoe. Dan lôn hana punya hak untuk mempertanyakan kepada delegasi, kepada RI. Geutanyoe sebagai ureuëng Aceh nyang na di dalam MoU Helsinki, nyang na di dalam perjuangan nyoe, teuntée geutanyoe nyang jeuet tapertanyakan bak delegasi GAM itu sendiri. Nyoe nyang peureulée neucatat syedara-syedara lôn mandum. Kemudian, peue nyang harus talakukan ketika ka takalon 16 thon uroe nyoe, u mandum poin-poin nyang ka dijanjikan nyoe, pakon hana dijalankan sesuai dengan tertulis pada MoU Helsinki. Malah uroe nyoe jelas u mandum persoalan di Aceh nyoe ka kembali lagée provinsi laén. Jadi, peue makna perjuangan panjang, kurban bansa meuploh ribée, kemudian nyang cok mangat tok ureuëng nyang na di dalam delegasi nyan bersama rakan-rakan nyang dekat atau ngon toa tim lam geutik-geutik awaknyan beudroe nyan keuh nyang cok mangat. Pertanyaan jih, peue keuh nyoe hasil daripada perang panjang kemudian tapeukaya ureuëng padub droe, tapeukaya ureuëng dalam partai padub droe, tapeukaya ureuëng panglima-panglima wilayah padub droe, dan tapeukaya daripada delegasi dua droe, Doktor Jenny dan Malik Mahmud. Nyoe lagi-lagi harus taulang bahwa Teungku Bakhtiar Abdullah di sinoe hanjeuet tapeusalah lé. Karena gobnyan ka hana lé di dalam delegasi nyan, atau memang ka geuteubiet atau ka dipeuteubiet, nyoe pun peureulée tapertanyakan seumantong gobnyan na udeb. Dan meunan cit mandum bansa lôn nyang na di luwa nanggroe, nyoe harus segera geutanyoe mandum ikot tampil untuk memberi saboh masukan solusi terhadap bansa Aceh uroe nyoe nyang ka lagée lôn peugah nyoe ka tahe ganteung. Nyoe walaupun uroe nyoe mandum ka geuteupeue bahwa perdamaian nyoe adalah hana lagée harapan, tapi untuk tacok sikap nyoe, nyoe gohlom mampu bansa Aceh untuk ngambil tindakan atau sikap peue nyang terbaik untuk bansa Aceh. Karena meunyoe tapeuleueh bak Malik Mahmud, nyoe neukalon hana lé pembicaraan damai ka diserahkan bak partai. Nyoe hana lé penyelesaian damai ka diserahkan bak pemerintahan. Sedangkan pemerintahan di Aceh, gubernur, bupati, nyan mandum perpanjangan tangan Indonesia. Jadi nyang dialog antara GAM dengan RI nyang toh untuk kesinambungan nyoe hana. Jadi nyoe keuh disinoe, lôn salah sidroe sebagai bansa Aceh, nyoe penting untuk taevaluasi dan tajak pertanyakan peue keuh jeuet lagée nyoe, lagée nyoe laju. Sampai uroe nyoe geutanyoe hana lé marwah di Aceh. Inoe masyarakat bansa tu uroe nyoe jak merantau meninggalkan Aceh, nyang di Malaysia, nyang di provinsi laén. Sementara kekayaan alam geutanyoe melimpah ruah, tapi hana digunakan sesuai dengan pemerintahan sendiri. Tapi yang dijalankan tok untuk mengejar-ngejar jabatan gubernur, bupati, dan seterusnya, nyoe nyang na. Jadi uroe nyoe bansa Aceh nyoe harus sadar sesadar-sadar jih, nyoe peureulée tajak pertanyakan. Jadi di dalam momen lhée periode ka gubernur, watée masa Irwandi berarti nyoe na harum-harum atau bée-bée independen, bahwa Aceh menjalankan self government, dipilih gubernur nyan berdasarkan pilihan rakyat. Arti jih, nyoe keuh konsep nyang seharus jih pilih-pilih gubernur dan bupati harus berdasarkan self government dengan konsep sendiri. Bék tapedoman kepada konsep nasional. Tapi ketika uroe nyoe terjadi tapedoman kepada konsep nasional, kemudian nasional memerintahkan untuk pilkada, berarti tajalankan pilkada. Di-stop untuk tidak menjalankan pilkada, berarti hana menjalankan pilkada. Dan kemudian mandum aturan-aturan main dalam pilkada, berarti diatur oleh Indonesia 100%. Keamanan diatur oleh Indonesia, mandum bidang diatur oleh Indonesia. Jadi kekuatan GAM pat di sinoe. Nyoe keuh nyang peureulée tapertanyakan. Maka jih lôn peugah sabe, nyang membuat geutanyoe hana lé kekuatan kontrol karena GAM dibubarkan. Nyoe adalah saboh kesalahan rayeuk. Tapi pakon dibubarkan? Memang nyoe na kesengajaan. Semoga awak-awak nyang delegasi nyoe aman, hana soe lé ganggu. Dibentuklah KPA. Sedangkan KPA nyoe adalah jeuet keu underbo, underbo daripada petinggi, ureuëng ikut-ikut petinggi. Peue nyang dikheun petinggi ka meunan. Nyoe nyang terjadi oleh nyoe. Maka di dalam siaran langsung nyoe, uroe nyoe geutanyoe harus tanyatakan droe bahwa bansa Aceh nyoe punya power mantong lagée sot, dengan cara tahimbau keu mandum, baik nyan dari KPA, nyoe bék enteuk neupeugah lôn hana lôn himbau kepada droe-droe nyoe. Kepada droe nyang na lam KPA uroe nyoe, nyoe harus bertanggung jawab terhadap kondisi Aceh. Meunan cit kepada droe parlok-parlok uroe nyoe, nyoe harus bertanggung jawab terhadap kondisi. Man keupeue droe parlok inan? Walaupun ka lheueh lôn sampaikan selama nyoe, hana bermakna. Tapi dalam 16 thon nyoe, uroe nyoe lôn coba bicarakan untuk menghimbau mandum-mandum bangsa, tabuktikan inoe bahwa sisa si Nova jeuet keu gubernur, Nova jeuet keu gubernur nyoe, nyoe berarti uroe nyoe kon ureuëng na di dalam sumpah daripada perjuangan. Ternyata pemerintahan Aceh uroe nyoe semakin kacau balau, walaupun hana beda, walaupun mungkin masa Irwandi nyang na perubahan bacut, meutanam bak jiwa masyarakat, na JKA, na program bermacam-macam. Walaupun nyan tetap adalah mantong sambung jaroe daripada Indonesia. Tapi kebijakan-kebijakan mantong dijalankan oleh Irwandi secara got. Tapi masa Doktor Jenny dengan Muzakir Manaf, karena nyoe diusung oleh partai politik, sedangkan partai politik ka lheueh lôn peugah adalah seharusnya nyan adalah jeuet keu parlemen daripada Aceh, tetapi karena hukum undang-undang yang dijalankan oleh partai lokal itu berdasarkan perintah Mendagri atau berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyoe hana beda. Kehadiran partai lokal dengan partai nasional hana beda. Saban, saban, toh saban. Ketika Nova ka jelas-jelas uroe nyoe le pelanggaran dalam menjalankan pemerintahan sebagai eksekutif, toh kekuatan kontrol untuk meminta Nova semoga bertanggung jawab atas kegagalan-kegagalan dalam menjalankan pemerintahan. Ka lheueh lôn peugah. Karena KPA hana fungsi. Karena partai nyang na di dalam DPRA nyoe kerjasama dengan eksekutif. Jadi legislatif nyoe saban lagée provinsi laén. Padub ikah, padub ikée. Na hak ikah, na hak ikée. Jadi untuk kepentingan perjuangan hana, untuk kepentingan nasional hana. Nyoe nyang terjadi. Maka dinoe, setelah terjadi na kekacauan-kekacauan, lagée umpama jih na terjadi si Benny baroe dan rakan-rakan, terjadi bentrok dengan staf daripada gubernur nyoe, tajeuet saboh hikmah bahwa itu untuk tacuba peugoe kembali KPA. Meunyoe beutôi KPA independen, meunyoe beutôi KPA meugantoe GAM untuk mengawasi, mengontrol daripada kebijakan Aceh, beudôh untuk pertanyakan lakée pertanggungjawaban bak Nova nyoe. Bahwa Nova di dalam tahun terakhir nyoe harus buktikan meunyoe memang Nova salah, cok apabila hana dihukum oleh hukum sentral Indonesia, hukum oleh hukum Aceh dengan hukum pengadilan rakyat. Nyoe meunyoe beutôi KPA beutôi-beutôi hana bekerja sama, hana jeuet keu bodyguard daripada Nova, buktikan uroe nyoe. Bék Irwandi sithon tayue drop laju. Hah? Nyang saban-saban untuk pike terhadap Aceh, nyang saban-saban sebagai ureuëng na di dalam perjuangan. Uroe nyoe si Nova nyang lagée nyoe parah, tapi tabiarkan. Baik nyang partai lokal, nyoe hana lôn sebut PA tok, lôn anggap mandum. Lôn anggap mandum. Walaupun sumber jih karena kursi nyang le na PA. Nyoe sabe lôn peugah syedara, nyoe lôn lakée meu'ah, gohlom lôn kalam-kalam, hana lôn eu-eu droe nilai, untuk neukeuluarkan pendapat, lôn akan lôn kalon tu. Tapi nyoe lôn sampaikan dilée. Agar beumeupat tadiskusi, beumeupat tacok saboh acuan untuk tabicarakan tentang persoalan Aceh. Jadi, uroe nyoe setelah damé nyoe, mandum hak-hak self government atau keistimewaan Aceh atau menjalankan konsep ini ka hana lé. Ketika hana lé, seharus jih meunyoe memang petinggi-petinggi GAM nyoe tanggung jaweueb, maka panggil si Nova. Apabila nasional hana dicok tindakan oleh KPK atau oleh soe mantong penegakan hukum, maka kekuatan rakyat harus beudôh. Nyoe momen sithon teuk, meunyoe hana tapeugöt saboh geurakan untuk lakée tanggung jaweueb bak si Nova, maka ukeue seumaken runyam Aceh. Hana lé kekuatan people power di Aceh, hana lé kekuatan rakyat, hana lé wab-wab GAM nyan ka hana lé. Maka hana peue na kuat, hana peue na meureumpok untuk droeneuh dari ureuëng-ureuëng GAM atau ureuëng-ureuëng KPA jeuet keu gubernur, hana peue meureumpok. Lawan ngon kamoe rakyat. Lawan ngon kamoe rakyat singoh. Lawan ngon kamoe TNA GAM, TNA inong nyang di lapangan nyoe, nyang ka teuzalami nyoe. Nyoe jeuet lawan kamoe. Maka di dalam siaran langsung lôn nyoe, lôn tegaskan kepada KPA, lôn tegaskan keu partai lokal, buktikan uroe nyoe, himpun mandum kekuatan rakyat, pertanyakan bak Nova. Bersama-sama geutanyoe mandum. Nyoe di lôn siap di garis depan. Nyoe lôn siap geutanyoe mandum nyoe kembali bersatu. Tapi buktikan. Bék bermain mata. Bék jak cok hak, bék jak cok jatah bak Nova. Ketika kamoe geurak rakyat nyoe, teuntée kamoe hana mampu, karena keuhambat lé ureuëng droe keudum seulama nyoe. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan secara keras dan tegas bak bansa lôn mandum. Nyoe bék neupeusalah lé lôn. Nyoe kon tanggung jaweueb lôn terhadap kondisi Aceh. Tapi lôn sebagai aneuk bansa hana akan lôn biarkan peue mantong keujahatan di Aceh nyang teujadi, walaupun kamoe gohlom mampu untuk mengganyang pihak-pihak nyang zalim di Aceh. Maka dasar nyoe, geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, ketika si Nova hana diganyang, hana dilakée pertanggungjawaban terhadap kehancuran Aceh, maka bék jak meureumpok jak ék jeuet keu gubernur dan bupati ukeue oleh ureuëng-ureuëng dari partai-partai lokal. Nyoe lôn peugah. Bék jak peungeut rakyat, bék jak peungeut TNA nyang peukaya awak droe keu laju-laju. Hah? Awak droe tujoh keuturonan ka kaya. Rakyat TNA gasien Rakyat hana kesejahteraan, rakyat hana keadilan. Mandum inoe kebijakan hukum di nasional. Nyoe harus neupahami syedara-syedara lôn mandum. Jadi lôn hana keubencian keu ureuëng-ureuëng droeneuh. Lôn ingin bahwa ketika memang perdamaian nyoe adalah untuk kepentingan perdamaian, beutôi-beutôi memang untuk menghentikan konflik dan kita kembali di dalam kekuatan bansa Aceh yang menjalankan hukum, siap tateurimong. Tapi ketika perdamaian nyoe hanya kaya peukaya-peukaya awak ka beudôh, nyoe hana rela kamoe, hana meuteurimong. Maka seb 16 thon nyoe. Jadi setelah 16 thon nyoe, nyoe harus ketika Malik Mahmud uroe nyoe hana diperkuat delegasi. Boh na ci bayangkan syedara-syedara lôn, sidroe Malik Mahmud untuk jak selesaikan dengan Jakarta, Indonesia yang rayeuk nanggroe, yang awaknyan numpeue kekuatan, mungkin itamong lam akai. Nyan meunyoe kon memang nyoe ka ipeuleueh droe, hanya icok mangat droe. Maka ketika nyoe terjadi sepanjang masa, maka nyoe hana tateurimong, ka seb 16 thon. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Jadi, nyoe walaupun hana meuatô cara lôn peugah, tapi nyang inti jih uroe nyoe, 16 thon ukeue nyoe, geutanyoe harus na saboh keujelasan, harus na saboh keupastian. Contoh, baik nyan bendera, baik nyan hak 70-30, dan seterusnya, dan menjalankan aturan-aturan kanun sesuai dengan Aceh keudroe dan seterusnya, nyoe harus tapastikan. Tapi, hana peue tajak meulumpoe lé, nyoe seumaken hana laju. Tinggai saboh duek cara, meunyoe memang KPA nyoe, nyang ka lôn ulang lom. Nyoe hana lôn keucam. Meunyoe memang KPA jajaran nyoe beutôi-beutôi menjadi ikon untuk mengontrol secara Aceh independen atau secara independen mengontrol Aceh, maka kerahkan kekuatan rakyat uroe nyoe untuk pertanyakan Pak Sinopa. Nyoe momen Benny. Nyoe bék si Benny uroe nyoe nyang takeucam. Nyang jih jeuet ilawan lagée cara droe, walaupun nyang keupeuntengan droe, bék peugah ini peugah itu, walaupun nyang keupeuntengan keulompok droe, tapi nyan adalah simbol geutanyoe jeuet tacok untuk tatanyong kepada pemerintahan di bawah Sinopa uroe nyoe. Ketika nyoe hana meuhase untuk tageurakkan keukuatan rakyat, jadi bék jak meulumpoe singoh jak lakée dukungan rakyat oleh ureuëng-ureuëng droe nyang na lam KPA, nyang na lam Partai Aceh, dan lam partai-partai lokal. Kamoe bansa Aceh juga akan melakukan kampanye untuk menulak awak droe keu jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati dan seterusnya. Nyoe na jeulaih. Pembahasan nyoe jeulaih, ha? Ha, nyoe lôn bicarakan, lôn peugah, hana keupeuntengan bansa Aceh, hana keupeuntengan pribadi lôn, tapi nyoe keupeuntengan bansa Aceh. Jadi, beuneueng ingat, lôn peugah bunoe, ketika dalam perjuangan Aceh Merdeka, na doktrin, na sumpah, na konsep bahwa perjuangan Aceh, keureubeuen bansa, keureubeuen para syuhada, harga mati, merdeka untuk menjalankan kedaulatan bansa Aceh secara independen. Nyoe jelas. Nyoe jelas. Tapi ketika awak delegasi GAM ka siap berdamai, memang rakyat mandum menginginkan damai pada saat nyan. Tapi damai nyang kiban? Damai nyang beutôi-beutôi damai meunang untuk perjuangan Aceh. Kon damai menyerah. Nyoe nyang terjadi apabila hana menjalankan konsep-konsep, berarti bansa Aceh di bawah si Malik CS nyoe, berarti ka diserahkan ataupun menyerah daripada ideologi Aceh Merdeka kembali kepada NKRI lagée di provinsi-provinsi lain. Nyoe geutanyoe nyang hanjeuet tateurimong, arti jih geutanyoe harus tapertanyakan bak Malik CS nyang tinggai sidroe teuk. Nyoe nyata lôn peugah. Até ka lôn peugah meunan, sang-sang lôn benci. Kiban meuhan benci ketika nyoe terjadi pengkhianatan. Tapi kon benci lôn secara pribadi, nyoe benci secara doktrin daripada perjuangan syedara-syedara lôn. Nyoe harus neupahami. Nyoe mantong sumpah harôh mantong teuingat. Meunyoe tacok berdasarkan sumpah, peue nyang ka ilakukan ureuëng nyoe? Teuntée meulanggeh daripada sumpah. Ketika meulanggeh daripada sumpah, peue harôh takheun keu ureuëng nyan? Jadi bék peugah hal laén tu begini begana. Nyoe uroe nyoe buktikan. Nyoe peugah, buktikan. Apabila beutôi-beutôi nyoe na keuseumpatan nyoe koki. Meunyoe ingin bansa Aceh nyoe punya marwah, punya martabat di mata donya, di mata nasional, di mata bansa droe, beudôh. Ganyang ilée, Nova ilée sigoe. Buktikan. Ha, maka susun lôn himbau kepada droeneuh. Jadi, walaupun apapun ureuëng nyang terjadi di Aceh, nyoe harus tacok saboh test case atau bukti, tates masalah nyoe. Peue ék dipike oleh KPA? Peue ék dipike oleh PA? Peue ék dipike oleh Muzakir Manaf? Ha? Peue ék dipike oleh panglima-panglima nyoe? Bahwa uroe nyoe si Nova nyoe harôh taseret baik di pengadilan negara maupun pengadilan rakyat. Nyoe. Nyoe nyang peureulée harôh neujaweueb syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn. Nyoe bék neupeugah lôn sabe-sabe sang-sang hak ingin mupake sama aneuk bansa, hana. Karena ilôn hana keupeuntengan sapeue inan. Ilôn gohlom na keupeuntengan sapeue-sapeue inan, gohlom lôn cok sapeue-sapeue keuntungan di sinan. Tapi lôn siap untuk menyampaikan persoalan apapun resiko demi kepentingan bansa lôn. Bék sampai gadôh maruah, bék sampai bansa geutanyoe nyang gagah ka jeuet keu bansa nyang lapée. Bék bansa nyang meugah geutanyoe keubeuranian ka jeuet keu bansa nyang peungecut. Nyoe bék teujadi, nyoe nyang lôn inginkan. Oh, masalah geutanyoe mungkin dalam perdamaian nyoe hana lom teucapai lagée cita-cita, lagée sesuai deungon sumpah, lagée sesuai deungon doktrin, ya minimal geutanyoe bisa mengangkat harkat martabat bansa Aceh nyang berbeda deungon provinsi laén. Ngon awai geutanyoe sebagai negara nyang berdaulat, minimal geutanyoe provinsi nyang punya aturan sendiri nyang hana meuikat mandum hukum-hukum nyang na di Indonesia. Nyoe nyang tainginkan. Tapi realita jih hana. Gubernur saban lagée di provinsi laén, le péng teupiléh. Dan seterusnya. Hana masa ulôn mantan GAM, hana lôn umat ini itu, hana lé nyoe. Mungkin watée periode phon, watée Irwandi. Nyan harôh taakui. Nyan memang, nyan wajah Aceh nyang beutôi-beutôi na hasil daripada perjuangan nyan. Tapi setelah taeu dinoe, lheueh meugantoe Doktor Jenny deungon Muzakir Manaf, runyam. Runyam habéh. Gadôh bacut-bacut, gadôh mandum-mandum. Uroe nyoe ureuëng-ureuëng lam partai ka meulet-let. Let jak pinah partai nyoe, pinah partai jih. Nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn mandum. Nyoe kon fitnah. Nyoe realita nyang teujadi. Jadi, nyoe ka 30 menit lôn peugah haba, mungkin nyoe hana panyang, tapi nyang penting lôn sampaikan di sinoe, buktikan bahwa momen Benny na keributan deungon staf daripada Nova, nyoe bék tapeusalah staf nyan cit, karena sumber bak si Nova lôn peugah. Maka jih apalagi na lôn deungoe Oden nan jih, nyan na musibah ureuëng syiek gobnyan meuninggai. Apapun geutanyoe ureuëng nyang punya adat dan adab, tetap geutanyoe harus tahormati kepada ureuëng nyang teungoh musibah. Nyoe saboh. Nyang keudua, meunan cit, lôn lakée, saya serukan kepada pihak kepolisian, apabila na keributan-keributan lagée nyan seperti itu, maka jangan sampai persoalan ini jadi dibesar-besarkan sampai ada pengaduan-pengaduan kemudian diproses secara hukum. Ini bisa secara damai. Jadi, semoga tidak terjadi potensi-potensi yang kita tidak inginkan. Ini adalah saran saya kepada pihak penegakan hukum di Aceh. Dan kemudian, uroe nyoe, nyoe neusurukan laju selama 16 thon MoU Helsinki nyoe, karena Peuté Malik Mahmud lôn kalon hana statement sapeue. Hana statement sapeue, peue langkah-langkah nyang harôh ditempuh. Selama 16 thon MoU gagal nyoe, selama MoU nyang kaya awaknyan padub-padub droe aju-aju nyang ka lheueh lôn peugah, dan le that ka lheueh lôn peugah-peugah nyan, tapi teutap harôh lôn ulang, geutanyoe jeuet tabi, tabuka pintoe maaf ateueh keusilapan, ateueh keusalahan atau keusengajaan selama 15 thon nyang ka lewat, maka 16 thon nyoe buktikan meunyoe KPA memang independen. Kon jeuet keu argoju atau jeuet keu beukeun backup pemerintahan menzalimi rakyat keudroe, maka buktikan, susun kekuatan untuk pertanyakan kepada Nova, semoga Nova nyoe beuna pengadilan. Meunyoe memang terbukti baik secara hukum positif maupun non hukum positif, arti jih geutanyoe na pengadilan rakyat, nyoe keuh harus na peran rakyat, people power. People power nyoe keukontrolan uroe nyoe lôn peugah, setelah GAM dibubarkan digantoe deungon KPA, nyoe KPA harus bertanggung jawab. Harus bertanggung jawab. Jadi bék até tapeugah meunan ka jak mita lawan geutanyoe. Nah, nyoe geutanyoe untuk tapeurbaiki. Oke, untuk periode nyoe tacuba eu. Tapi meunyoe hana selesai cit persoalan nyoe, maka bék harap. Maka bansa, bék peusalah bansa ketika bansa ureuëng nyoe meungamuk, ketika bansa ureuëng nyoe cok tindakan maséng-maséng, nyoe bék jak peusalah. Maka dasar nyoe kheueh uroe nyoe lôn sampaikan keupada jajaran KPA, jajaran PA, beudôh. Meunyoe beutôi-beutôi ingin menegakkan self government di Aceh, buktikan pada nasional, buktikan pada internasional bahwa perdamaian antara GAM dan RI nyoe hanjeuet meunan-meunan laju. Geutanyoe harus talakée keupastian, keutegasan pada RI. Geutanyoe harus tabi saboh ultimatum umpama jih. Geutanyoe harus tabi saboh bataih watée umpama jih. Jadi bék hanya mengulur-ulur waktu hanya untuk jak mita jabatan. Bék mengulur-ulur waktu hanya untuk jak peukaya droe. Ha, maka resiko keuh apabila nyoe hana saboh keupastian sapeue, maka bansa akan geucok sikap, baik nyang di luwa nanggroe maupun di dalam nanggroe, meusaboh droe. Apabila awak KPA hana bertanggung jawab, kepada meunan cit awak PA hana bertanggung jawab, maka kemudian bansa Aceh keudroe nyang harus cok sikap deungon keusadaran, bék neupeuleueh bak lôn sidroe. Lôn hanya ingin membuka tabir, ingin membuka pemikiran, ingin membuka persoalan, harus jelas persoalan, baru jeuet tacok, jeuet taselesaikan permasalahan. Untuk menyelesaikan masalah 16 thon MoU nyoe hana lé saboh keupastian, hana lé hadir untuk keupeuntingan bansa, hana lé hadir untuk keupeuntingan nasional Aceh, hana lé hadir untuk keupeuntingan TNA GAM, TNA inong. Uroe nyoe, na ci bayangkan, kiban gagah muprang watée awai, baik nyan nyang inong maupun agam, lagée masa nyang lalu, masa-masa Cut Mutia, Cut Malahayati, dan pocut-pocut nyang laén dum. Nyan ban ka lheueh ditunjukkan oleh teuntra inong malée. Tapi inoe ho ka inong malée nyan, ho teuntra inong malée. Kiban takorbankan peurasaan daripada TNA GAM, TNA inong nyoe uroe nyoe. Hana tanggong jaweueb. Kiban keuhidupan awaknyan. Na nyang meuninggai, meuninggai keudroe laju tanpa na peungobatan watée masa sakét. Hana peurhatian masa sakét dan seterusnya. Nyoe nyang teujadi. Nyang ka 15 thon nyoe, oke, umpama jih geutanyoe uroe nyoe tameugöt-göt. Oke, tapi deungon catatan, buktikan dilée bahwa si Nova harus lakée tanggong jaweueb. Lôn siap. Tapi bék lôn nyang susun mandum reuncana korlap dan seterusnya. Lôn siap hadir beusama ureuëng droen. Bék enteuk neupeusalah lé bak lôn. Lôn ka lheueh lôn cuba tanggai 23 buleuen 6. Ternyata nyang meuhambat ka lheueh lôn peugah, ya, ka lheueh lôn peugah bak video-video. Ureuëng KPA cit walaupun hana mandum. Ureuëng PA walaupun hana mandum. Tapi bukti jih, rakyat hana mampu bergerak karena dihadang dan dihambat dengan segala cara. Tapi kali nyoe, coba buktikan. Di tahun terakhir, bék sampai lolos. Bék sampai lolos si Nova. Coba. Meunyoe memang beutôi, mulai seuterus jih geutanyoe mandum bansa Aceh meusaboh droe. Dan tanyoe takeumbalikan keukuatan rakyat, keukuatan TNA GAM, TNA inong untuk menuntut keadilan, untuk menyelesaikan persoalan MoU Helsinki. Bék lé Malik sidroe. Nyoe hana lôn kheun wali. Karena peue lôn kheun wali? Karena hanjeuet takheun hana tanggong jaweueb. Nyoe hana lôn kheun keu Muzakir Manaf ilée siat. Ha, lôn kalon, meunyoe memang Muzakir Manaf dikeumandoi KPA, KPA man seluruh wilayah untuk hadir u Banda Aceh untuk mempertanyakan pada Nova, lôn akan lôn com bak talak Muzakir Manaf. Nyoe lôn peugah. Nyoe bék peugah geutanyoe hana ingin tameugöt-göt sama keudroe. Kiban tameugöt meunyoe ka jeuet keu peungkhianat? Kiban tameugöt meunyoe rakyat droe dikhianati? Kiban tameugöt meunyoe jak dampingi peumeurintah zalim? Kiban tameugöt? Nyoe ka bék peugah hana tameugöt. Nyoe jeuet tameugöt uroe nyoe, tapi harus buktikan ilée bahwa seurukan mandum rakyat, seurukan mandum bansa Aceh, baik di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, meusaboh droe teuh bansa Aceh, peuleumah bak donya, bahwa bansa Aceh kon bansa sipépé. Ha? Ingat karakter ureuëng Aceh. Nyoe ingat karakter ureuëng Aceh. Ketika sesama droe teuh karu, mupake, mungkin na kepentingan-kepentingan yang berbeda. Ha? Tapi kita dihadapkan dengan lawan yang nyata, dengan musuh yang nyata, maka di antara geutanyoe tameuhawa talét musoh nyoe. Aci buktikan sigoe. Meunyoe beutôi KPA nyoe independen, Meunyoe beutôi Partai Aceh nyoe beutôi-beutôi ingin melakukan gerakan sebagai Parlemen Aceh untuk kepentingan bangsa Aceh, untuk kepentingan nasional Aceh, untuk kepentingan cita-cita para syuhada, buktikan meusaboh mandum bangsa. Meunyoe hana, teujadi saboh aksi nyang rayeuk nyoe untuk talakée tahue si Nova dari kon teumpat jih nyan. Ha? Nyoe bék neupeusalah lé. Ka keupeue ka dukung ikah lakon? Hai, hana jak dukung jih. Tadukung adalah Irwandi watée nyan. Watée nyan, nyan adalah hak politik. Barangkasoe jeuet dukung, tadukung pun. Kemudian uroe nyoe ketika Irwandi drop dengan biaya yang hana seberapa, tapi uroe nyoe kemudian si Nova yang nyata-nyata mandum program-program untuk rakyat hana, baik nyan untuk duafa, baik nyan untuk peue kheun pesantren dan seterusnya, hana lé sapeue talé, uroe nyoe le nyang tampil kemungkinan indikasi korupsi, justru uroe nyoe hana soe gerakan untuk peutreun hila si Nova inoe. Maka jih lôn peugah, momen si Baini, meudeh lôn hana lôn sampaikan masalah peutreun lé si Nova, nyoe momen Baini pergunakan. Pergunakan, bék malah jak caci maki Baini. Nyan adalah bangsa geutanyoe. Nyan walaupun nyan, oh, kepentingan droe, oh, begini, oh, begitu. Mandum rakan-rakan laén kepentingan droe. Tapi ketika di dalam mandum kepentingan nyan, tapeusaboh mandum kepentingan, tapi na nyang kepentingan rayeuk, kepentingan-kepentingan bangsa, kepentingan nasional, pakon salah? Yang penting ganyang setiap kezaliman. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe cuba neususun. Ilôn siap hadir. Ha, nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang keucam bék peugah, ha, lôn mita lawan ini itu na peurintah gob. Hai, bék peugah-peugah nyang kon-kon. Kamoe bicara ateueh nyang beutôi. Kamoe ingin menyelamatkan tanoh ié kamoe. Kamoe ingin menyelamatkan bangsa kamoe. Kamoe ingin menyelamatkan cita-cita perjuangan. Kamoe ingin meupeumulia para syuhada nyang ka syahid. Maka ketika Aceh uroe nyoe hana sapeue keujelasan, mantong dikuasai oleh gob, kamoe han akan membiarkan syedara-syedara lôn. Maka nyoe ka tabi watée, bék dikira geutanyoe hana tatem meugot. Nah, nyoe ka tabi watée, maka lôn surukan kepada ulama muda, ulama tuha, mandum uroe nyoe keumbali meusaboh, buktikan pada dunia bahwa bangsa Aceh mantong na. Buktikan pada nasional, han jeuet jipeumaén-maén ureuëng Aceh. Buktikan uroe nyoe. Jadi nyoe nyang peureulée keuneuk peugah, tapi hindari sabe lôn peugah, bék teujadi cara-cara melanggar hukum lôn peugah. Nyoe people power teuntèe hana melanggar hukum. Bék na cara-cara kekerasan. Karena geutanyoe ka tabubarkan GAM, ka tabubarkan TNA, ka takoh beudé, kiban tameu'en kekerasan. Maka bék sampai geutanyoe maté konyol. Bék sampai geutanyoe didrop deungon drop konyol. Nyoe nyang peugah. Maka ureuëng nyoe harus cerdas, harus tagunakan hak-hak rakyat untuk mempertahankan keadilan. Jadi nyan hana persoalan. Nyang penting geutanyoe bék talakukan kekerasan. Bék taba beudé, bék taba ini, bék tajak intimidasi gob deungon cara-cara kekerasan. Tapi ketika pemerintah salah, karena nyan tanyoe piléh sebagai rakyat, maka harus tapeutreun di teungoh jalan. Bila peureulée, tapeugöt undang-undang droe teuh, tagantung ikeue Meuseujid Raya. Ketika nyan jelas memang kesalahan. Nyoe nyang peureulée harus neupahami, syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe karab sijeuem, lôn sijeuem tok lôn peugah haba, nyoe barô lôn share duek ureuëng droeneuh, nyang ka mupat 16 thon MoU Helsinki. Uroe nyoe, peue nyang ka lôn peugah baik lam video-video awai-awai maupun nyang barô dan nyang uroe nyoe neucok nyang terbaik ilée, tapi nyang 16 thon nyoe ilée neucok, nyoe ilée neucok. Meunyoe teunyata sampai ka itamong thon 16, teunyata hana geurakan sapeue, hana tanggong jaweueb sapeue oleh Malik, hana tanggong jaweueb sapeue oleh KPA, hana tanggong jaweueb oleh sapeue oleh PA, maka tacok tindakan oleh geutanyoe, oleh rakyat, kapan saja, peue keumah lheueh nyan, lheueh awaknyan hana tanggong jaweueb. Ha, ketika awaknyan hana tanggong jaweueb, maka geutanyoe tapeuhareuem ureuëng-ureuëng dalam partai-partai lokal nyan, baik nyang dari KPA nyan, untuk menjabat gubernur, menjabat bupati. Nyoe harus tabi PR, nyoe harus tabi saboh pressure, tekanan kepada awak KPA dan PA. Meunyoe nyoe hana dilakukan, maka geutanyoe tapeusumpah bahwa lagée sumpah lam ideologi Aceh Merdeka, bahwa hareuem cok jabatan, hareuem teurimong peurintah daripada bangsa laén. Nyoe harus deungoe syedara-syedara lôn. Meunyoe hana dijalankan lagée nyan, uroe nyoe, maka bék jak peusalah. Bék jak peusalah bansa uroe nyoe ka habéh keusabaran. Hah? Maka di lôn, lôn cegah bék teujadi konflik berkepanjangan lom. Jadi bék sampai teujadi prang keumbali lagée sot lom. Nyoe nyang lôn cegah. Nyoe nyang sampai bék lé teujadi. Maka deungon dasar nyoe kheueh, keutika memang bék lé na prang di Aceh, jalankan peran daripada pengawasan people power, yaitu oleh GAM. Karena yang berdamai RI dengan GAM, kon dengan nan KPA, kon dengan nan partai. Namun, ureuëng nyang ka lheueh tagantoe watée na agam, ka lheueh takoh beudé, arti jih geutanyoe saban lagée agam hana lé meunalée. Keutika nyoe hana lé meunalée, harôh malée geutanyoe. Buktikan uroe nyoe KPA, buktikan inoe PA, bahwa meusaboh mandum ngon rakyat. Apabila beutôi meusaboh ngon rakyat, soe mantong ék dari partai PA maupun dari PA, hana payah kampanye. Rakyat akan dihargai, akan dihormati. Tetapi seubalik jih, apabila hana ka peutreun si Nova, apabila hana ka lakée peurtanggongjawaban bak Nova, nyoe hana lôn lakée tanggong jaweueb ilée bak untuk peutreun-peutreun Malik, peutreun lagée nyoe hana lé umu. Peutreun Nova ilée. Meunyoe hana ka peutreun si Nova kali nyoe, maka hana peue ka jak meulumpoe. Tiak ka calon-calon droe keu jeuet keu ini, jeuet keu itu. Nyoe nyang peureulée. Maka sigohlom troh PC u Aceh lheueh meugantoe daripada si Nova nyoe, maka geutanyoe harus talakée peurtanggongjawaban lé bak si Nova secara keras dan tegas, tunjuki bahwa geutanyoe nyoe beutôi-beutôi lahé dari rahim GAM. Bék até keuneuk peugah, fitnah lé po nyoe, fitnah lé po jéh. Ha, nyoe nyang bék teujadi, syedara lôn. Kru seumangat keupada droe mandum. Alhamdulillah, nyoe ka lôn seubut-seubut nan droe nyoe. Ha, lôn nyoe ka seb, nyoe tinggai 15 menit treuk. Karena lôn janji tok sijeuem. Dan kemudian ta-eu reaksi akan tapeugöt lom keumbali. Apabila KPA, PA hana dikerahkan massa untuk lakée peunjur, maka geutanyoe tarobah lom. Tarobah lom cara, seumoga nyang bansa Aceh bék jeuet keu bansa lamiet di tanoh Iro. Nyoe nyang lôn hana keupeuntengan sapeue. Ka lheueh lôn peugah, lôn ka lheueh lôn sumpah. Tieb-tieb lôn peugah haba nyoe, syedara-syedara lôn, kareuna lôn hana troh watée lôn kalon. Ureuëng muprang muploh ribée keureubeuen. Nyang cok mangat padub droe. Lheueh nyan keuadaan Aceh lagée hana keujadian sapeue. Nyoe lôn hana rela seucara pribadi. Kareuna lôn na di dalam rahim daripada GAM. Nyoe beupaham. Uroe nyoe, apabila hana dilakukan lagée himbauan rakyat nyoe, lagée keinginan geutanyoe nyoe, maka seubalek jih, KPA, PA harus nyan ilée taganyang apabila nyoe hana dijalankan. Nyoe nyang akan talakukan. Hana nyoe kon main-main. Hah? Meunyoe lôn mantong udeb, meunyoe lôn geupanyang umu lé Allah, meunyoe lôn mantong seuhat, hana lôn pupri untuk lôn kontrol, lôn kawai peusoalan Aceh nyoe, walaupun lôn sidroe sekalipun. Nyoe ingat. Ha, nyoe ingat. Nyoe ingat. Ha, jroh, nyoe karab habéh, kru seumangat, Said Al-Sani, kru seumangat sedang menonton. Ibnu Abbas sedang menonton. Silakan, tamong, peugöt komentar. Ha? Peugöt komentar, sampaikan kepada para petinggi-petinggi KPA. Bék jak korbankan anggota KPA, yaitu peue mandum KPA lagée. Inoe tok lôn peugah, nyoe kon moyang-moyang. Kiban cara tanyoe tameu'en bola, sedangkan peusebelasan tanyoe tok tinggai dua droe? Hah? Di gob jutaan, ribuan, ratusan. Geutanyoe tok sidroe Malik Mahmud. Penjaga peue? Peue striker peue kan? Malik Muzakir Manaf sidroe. Hah? Disorong lé dana. Dijanji lé nyoe. Hah? Meunan nyan ka lé seungab. Nyoe bék sampai teujadi. Bék, meunyoe bék na ingin geutanyoe keucam, peugöt saboh keubijakan uroe nyoe beujeuet KPA nyoe sibagai keukuatan kontrol independen, pengawasan independen. Soe mantong jeuet keu gubunur singoh. Apabila hana dijalankan untuk keupeuntengan rakyat, siteungoh jalan sipak u luwa. Lheueh nyan gantung bak simpang-simpang, ta-arak bak simpang-simpang. Nyan barô na perbedaan, nyan barô na perubahan, nyan barô rakyat teunang. Karena memang hukum berjalan sesuai dengan keadilan, keadilan ekonomi. Nyoe hana lôn bahas poin-poin MoU. Lôn anggap mandum nyoe jeuet neubaca keudroe hana lagée tertulis dan hana dijalankan. Nyoe nyang terjadi. Kru seumangat, Ibnu Abbas, Doni Indrisia, Nyoe ulôn kirém-kirém saleuem keu droeneuh mandum. Ha? Jadi nyoe beujeuet saboh acuan, kirém keu para peutinggi-peutinggi. Ha? Bék dikira geutanyoe nyoe hana ingin tameugot. Kiban tameugot keutika awaknyan tok jak peungeuet rakyat, hana tem meugot tanyoe. Humaira sedang menonton. Ha, nyoe mandum lôn kalon ha, jroh Humaira, ha, dan seterusnya. Jadi mandum syedara-syedara lôn. Uroe nyoe lôn, teutap geutanyoe harôh tapeukuong droe dilée, taeu bataih watée, bak 16 thon MoU siki nyoe, nyoe gohlom taeu, gohlom na pernyataan-pernyataan daripada peutinggi-peutinggi Malik. Hai soe tinggai Malik. Laén ka meuplueng keunoe, meuplueng keudeh. Ha, jadi nyoe nyang peureulée neubahai beutôi Teungku Libra, Murtala Kop sedang nonton. Uroe nyoe lôn cuba lôn gantoe cara. Nyoe tagantoe cara, inoe tafokus Sinova. Sinova ilée. Peue beutôi awak KPA item treun? Peue beutôi awak PA item kerahkan keukuatan keunan awaknyan na péng? Bék watée geutanyoe treun, ka kahadang, ka kahalang. Ha? I rakyat keuneuk jak sukarela, tapi kahalang, kahadang, kapeugah nyoe, kapeugah jih. Ha. Muhammad Hidayat. Ha. Jadi, nyan keuh uroe nyoe taceu Teungku Muhammad Hidayat. Ha, peue beutôi uroe nyoe mantong, beutôi dibuktikan, meunyoe beutôi dibuktikan, peutreun Sinova atau diadili Sinova memang berdasarkan kesalahan, oh, ketika memang hana seb kesalahan, ya peuleueh. Meunan nyoe, ketika memang jeulaih salah, tapi oleh pihak nasional hana icok tindakan, tarék bak takue ikat. Ha? Asai nyang ikat keukuatan rakyat. Nyoe hana masalah. Ha, jadi nyoe anggota si Ricardo, Teungku Habibi, mandum lôn kirém saleuem keu droeneuh. Uroe nyoe neukirém saleuem keu para peutinggi PA, peutinggi KPA, pakon hana lôn seubut parlok-parlok laén, kareuna nyang na kuasa uroe nyoe PA di dalam partai. Ha, maka jih meunyoe lôn bahai panyang lom. Ha, sedangkan itikat hana göt ka leumah, nyang seubeutôi jih. Tapi nyoe bék lé lôn ulang-ulang, teuluka lom. Seubeutôi kon teuluka, nyoe harôh tapeuingat. Ha, jadi nyoe keuh nyang harôh tatanggapi. Seubeutôi jih ka parlok nyoe harôh berkoalisi sesama parlok. Bék justru taloncat keunoe, taloncat keudeh, jeuet keu peue kheun bodyguard keunoe, bodyguard keudeh. Ha, jadi ban uroe nyoe, tapeugah nyan partai syuhada, sedangkan buet nyoe hana tapike keupeuntengan syuhada, aneuk syuhada. Ha, nyoe bék lé lôn ulang. Ha, nyang peureulée nyoe, lôn keuneuk peugah Ibnu Hajar. Ha, jroh hadir. Doni Idria. Geutanyoe nyoe adalah cara Teungku Meutuah. Ha, nyoe cara strategi nyang tamainkan ilée takeuneuk buktikan meunyoe memang rakyat mantong na di Aceh, meunyoe memang bansa Aceh mantong na untuk menuju kepada, kembali kepada cita-cita perjuangan, tunjukkan bahwa poin phon rakyat Aceh mantong nyan ganyang lé Sinova. Nyan, nyoe nyang harôh neupahami. Ha, jadi pakon lôn peugah haba-haba lagée nyoe laju, nyoe adalah solusi nyang harôh tapeutrang. Jadi, bék neupeugah hai bakat Malaka nyoe haba-haba sot lagoe neutoh. Jadi nyoe keuh uroe nyoe peureulée tasampaikan. Ha, bék enteuk watée ka lôn robah cara laén lom, ha, nyoe enteuk ka neupeugah lom reh. Nyoe tacuba uroe nyoe, geutanyoe nyoe taanggab ilée nyang masalah politik tasimpan ilée, takeubah ilée bak sagoe. Nyoe tapeugah dilée masalah tabuktikan bahwa Aceh nyoe berbeda dengan provinsi laén. Ketika na pemimpin zalim, beurangsa-rangsa, meunyoe hana ditindak oleh hukum-hukum nyang berlaku di nasional, tatindak dengan hukum pengadilan rakyat. Nyoe tapeugah, agar beujra daripada calon-calon pemimpin laén. Joh Rahmat, oke. Akin Kin, Peureulak hadir Teungku, jroh, subhanallah. Nyoe neukeumbangkan. Bék neuyue bak lôn, lôn ka lheueh lôn keurahkan tanggai 26, gagal. Karena harôh tatunda disebabkan pertimbangan-pertimbangan laén. Terutama bék roh tameupaké sama keudroe-droe. Karena awak KPA ka siap jihadang nyoe. Nyan lé phon pertimbangan laén dan pertimbangan-pertimbangan laén jih. Tapi meunyoe uroe nyoe memang ureuëng KPA, ureuëng PA dan parlok laén geutem beutôi-beutôi nyoe ada aspirasi rakyat, bahwa uroe nyoe aspirasi rakyat ingin si Nova nyoe beuna keuadilan. Uroe nyoe si Nova nyoe beudihuköm keutika jih beutôi-beutôi memang na salah. Nah, ataupun keutika memang jih hana salah, berarti memang kiban cara keuneuk huköm. Tapi indikasi brat that ka salah. Ha, nyoe keu dasar geutanyoe tajak pertanyakan. Jadi nyoe, Mus Marlo. Ha, jadi nyan mandum ka lheueh lôn peugah dalam video-video nyang ka lheueh, geutanyoe tapeukuat bideueng-bideueng droe dan seterusnya. Nyoe di sinoe geutanyoe bék sampai tapeuceulaka lom rakyat teuh nyang ka lheueh tamuprang 32 thon leubeh nyoe. Hana soe tanggung jaweueb kiban aneuk yatim. Ha, nyang peugah lé inoe, moe-moe di inoe, oh, pemerintah Nova hana disalurkan anggaran-anggaran untuk yatim janda, TNA agam, TNA inong, untuk seluruh rakyat. Hai, watée awak droe keuduek saban cit. Cuman uroe nyan gohlom jeuet tacok tindakan. Mungkin na perubahan, na perubahan, na perubahan. Ternyata hana perubahan. Uroe nyoe klimaks bak masa si Nova. Ha, jadi bék lé lôn panyang. Ha, inoe nyang peureulée keuneuk peugah, meunyoe memang KPA, ha, beutôi-beutôi meurasa memang lahé dari rahim GAM, beudôh. Ha? Ha, jadi meunyoe memang beutôi-beutôi uroe ingin meusaboh droe teuma sigom donya, maka Aceh akan bermarwah kembali. Aceh akan disegan kembali, walaupun hana ngon beudé nyang lôn pingat. Tapi meunyoe uroe nyoe kajak peuleumah droe keu untuk jak peukaya-peukaya pribadi, peukaya-peukaya keulompok, kajak hôi bansa untuk jak dukong, hana umpok deungoe. Meunyoe untuk 16 thon ukeue. Nyoe ingat, lôn teutap lôn kawai. Nyoe mantong lôn udeb, nyoe lôn mantong jeuet lôn peugah haba. Teutap lôn akan lôn kawai apabila hana maséh, ha, si Nova untuk tapeutreun, ha, berarti nyoe harus total salah bak KPA, total salah bak KPA, total salah bak PA dan parlok. Nyoe lôn peugah. Karena peue? Hana dikerahkan rakyat. Ha? Hana dikerahkan rakyat. Karena na dua boh cara untuk peutreun si Nova nyan. People power akan treun untuk jak pertanyakan Pak Nova, baru DPRA nyan cok secara hukum. Ha, cok secara hukum, peumandulkan atau secara paksa atau secara peue. Nyan ka sah secara hukum. Dan nasional, hanjeuet jihadang-hadang. Hana peue jihalang-halang. Nyoe adalah keinginan rakyat. Nyoe beuna pikeran nyoe. Meunyoe hana, bék jak meurumpoe singoh. Jak lakée jeuet droe bupati ka seb 16 thon nyan. Ka seb. Ka seb. Lôn akan lôn dong di garéh depan untuk lôn hadang, lôn halang lagée awak droe keuhalang, lagée awak droe keuhadang. Bék na keukuatan rakyat. Kamoe akan meuhalang mandum rakyat bék jak piléh lé awak droe keu jeuet gubunur. Oh, masa ipiléh ureuëng laén, bah ipiléh sigoe nyang meunyoe. Nyoe ingat, nyoe hana maén-maén nyoe. Kamoe ka lheueh meulakukan deungon sigala cara meupeugoe awak droe keu nyang ka kaya-kaya, nyang ka tumpok-tumpok harta tu. Rakyat miskin gasien TNA hanco laju di lapangan, hana soe peureumeun sapeue. Nyan pasukan inong balée, ho duek. Pakon barokon leumah bak gamba luar biasa. Ureuëng nyan ho duek. Hana soe peureumeun. Ureuëng nyoe di DPRA nyoe pat na disilip-silip keukuatan inong balée. Hana cit. Memang uroe nyoe toh nyang leupeng ka jeuet keu DPR. Kon lé ureuëng anggota GAM dum. Ka jeuet keu DPRA, ka jeuet keu DPRK. Karena ka berlaku hukum, ka hukum ka lagée saban di provinsi laén. Ha, jadi hana lé tateumé calon-calon nyang beutôi-beutôi berideologi nasionalis Aceh. Hana. Nyang na adalah ideologi peukaya droe. Nyang na ideologi peusiap jabatan droe. Ha, baik nyoe dari peue mantong nyang itamong keunan. Asai leupeng, asai ka hana péng jeuet keu ketua nyoe. Asai ka hana péng jeuet keu DPRA nyoe. Asai ka hana péng jeuet keu DPRK. Asai ka hana péng keu calon ka jeuet keu bupati. Nyoe nyang tadi saban. Lagée aturan di provinsi-provinsi laén tu. Ha? Terjadi money politik dan seterusnya, hana rupa-rupa tu. Tapi seharusnya jih di Aceh nyoe beubeurubah, beujeuet keu contoh keu provinsi laén walaupun tanyoe gohlom berdiri sebagai negara. Minimal aturan-aturan Aceh nyoe beubeda, beubeutôi, geukheun self government. Pemerintah sendiri, sendiri adalah droe. Droe nyan berarti bisa menjalankan konsep-konsep droe, undang-undang droe, aturan-aturan droe, cara piléh gubernur cara droe. Jadi geutanyoe hana tateubiet dari RI karena mantong menjalankan perbedaan-perbedaan secara politik. Jeuet, tapi keunyataan jih kon meunan. Kon meunan nyang teujadi 16 thon. Nyoe lumpoe ada nyang tapeugah lagée nyoe. Tapi nyang teujadi kon lagée nyan. Nyang teujadi adalah, ha? Soe nyang leupeng jeuet keu DPRA, jeuet keu anggota DPRA. Kirém keunoe, kirém keudeh, jok hak keu jih, ka jeuet calonkan droe. Nyoe nyang teujadi. Saban. Peue nyang keuistimewaan Aceh? Peue nyang self government Aceh? Hana. Ha, jadi Fauzan Rizky, muda awai sedang menonton. Nah, jadi Teungku Fauzan Rizky, nyan sabe lôn peugah, geutanyoe watée tapeugah nyan, hanjeuet tapeurata. Tapi nyang peureulée keuneuk peugah nyoe realita jih, geutanyoe nyoe ka 16 thon bék tapeugah na tameu'en proyek, jatah, hak droe teuh sibagai anggota GAM, geutanyoe hana tateumé, hana tacok pun, hana taharab pun. Karena perjuangan Aceh nyoe kon jak mita-mita hak, kon jak mita-mita proyek. Nyoe meunyoe tajelaskan tentang perjuangan. Adalah harga maté geutanyoe kembali berdaulat. Nyan adalah perjuangan. Tapi karena uroe nyoe ka dicok damé, geutanyoe nyoe kon ureuëng nyang cok damé, Teungku. Nyoe harôh paham. Bék lé lôn jelaskan nyan. Tapi uroe nyoe, nyang sangat penting uroe nyoe, Alfa Alif lôn sebut-sebut peue nyang neukomen, meunyoe nyang jroh pun alhamdulillah, hana jroh pun hana peue. Agus Tanjung, kheun Agus Tanjung, Aceh luwah, tapi sayang gob mat taloe. Nyoe memang nyang lagée nyan teujadi. Gob mat taloe, beutôi keukuasaan gob. Tapi nyang kaya na cit padub-padub droe. Ha, memang nyoe keuh nyang geutanyoe hana tateurimong, Teungku Agus. Ha, nyoe ka tacuba bi ultimatum kepada KPA dan PA. Karena awaknyan uroe nyoe jeuet keu ikon untuk melanjutkan pengawasan, pengontrolan, dan kebijakan-kebijakan intern di rakyat Aceh bak awaknyan. Ternyata sidroe si Nova uroe nyoe jeuet dimeunari-nari ateueh pelecehan, nyoe dilecehkan tanyoe. Jeuet, pakon? Nyoe peureulée peurtanyaan. Nyoe kon ta a priori, kon tacurigai, pakon si Nova adem ayem nyan, seungab lagée lam ayôn jih. Nyoe peureulée tapeurtanyakan. Pakon kemudian Irwandi, 1 tahun pertama, meunan didrop, meunan meusak ayue. Pakon? Sedangkan Irwandi nyoe na di dalam ideologi Aceh Merdeka. Pakon uroe nyoe si Nova tabiarkan lagée nyan? Nyoe peureulée tanda tanya. Maka di lôn uroe nyoe, 16 thon nyoe, taevaluasi perdamaian nyoe gohlom hadir untuk keupeuntengan rakyat, maka ketika nyoe keucewa rakyat semakin mendalam, maka konflik akan kembali, nyoe bisa tasayangkan runyam lom Aceh, dan akan terjadi meudarah-darah lom Aceh, nyang darah-darah nyang ka trôh dum nyoe, gohlom na ureuëng tanggung jaweueb. Jadi nyoe keuh uroe nyoe, lôn nyoe kon ureuëng, kon peutinggi nyang cok tanggung jaweueb dan bi keubijakan terhadap kondisi Aceh. Lôn sebagai bansa Aceh, dari jameun sampai uroe nyoe, lôn tetap memberi dukungan terhadap perjuangan Aceh. Ha, maka uroe nyoe geutanyoe nyang jeuet tasampaikan pemikiran-pemikiran, tapi han jeuet tabi keubijakan. Maka taseurahkan bak Peuté Malik, walaupun tinggai sidroe teuh. Nyang Malik tinggai sidroe teuh, beukah tadi. Ha, Muzakir Manaf, nyoe dua awaknyan. Ha, dua itu bermain-main. Man kon ikheun lé gob, ipeukhem lé gob, bangai that ureuëng Aceh. Peue cit geupeugah carông ureuëng Aceh, peue cit geupeugah kha ureuëng Aceh. Nyoe nyang lôn hana inginkan, anyi teugeulunyueng watée ikheun oleh bansa gob. Ha, awaknyan mungken nyang ka mangat-mangat padub droe, hana iboh masalah. Tapi meunyoe geutanyoe, nyoe jeuet keu masalah. Ha. Ha, Juanda Hamzah. Ha, Juanda Hamzah sedang nonton, kru seumangat. Jadi, nyoe ka habéh watée. Ka sijeuem. Ka sijeuem, jadi neutulông kirém video lôn nyoe beu dinonton oleh Muzakir Manaf sebagai ketua KPA. Ha, singoh apabila hana teujadi peutreun si Nova, maka bék peusalah rakyat, bahwa rakyat akan hana piléh awak kah. Hana piléh Teungku Muzakir Manaf jeuet keu beurangkapeue singoh, hana piléh lé jajaran. Nyan ingat. Nyang keudua, geutanyoe teutap talakée tanggong jaweueb bak Jakarta dan bak delegasi GAM nyang beudamai. Peu kheueh peurdamaian antara RI GAM nyoe na dicatat bak lembaran negara Indonesia? Peu kheueh nyoe hanya sekedar Lagée-lagée nyan. Boleh tatunyok. Ka dua boh. Nyang keulhée, geutanyoe harus tabi bataih watée. Apabila hana lagée harapan bansa Aceh, apalagi apabila hana lagée cita-cita bansa Aceh, maka oleh para peutinggi GAM nyoe nyang mantong na harus bertanggung jawab untuk memberi saboh jawaban nyang tegas terhadap persoalan nyoe. Heboh, hana lé-lé that tapeugah. Ha, nyoe nyang peureulée neupahami. Jadi, kru seumangat, Cik Nai Tangse dan seterusnya. Jadi uroe nyoe ka lheueh tapeugah nyoe. Apabila kemudian tatest case, tabi saboh PR, tabi saboh penyelesaian masalah sebagai takalon bahwa awak KPA ka sadar, takalon awak PA ka sadar, takalon awak peutinggi-peutinggi nyang tinggai padub droe nyoe ka sadar bahwa lakée peutanggongjawaban keupada Sinopha nyan nyang phon that-that. Meunyoe hana, seubalek jih, berarti peureté peutinggi nyan, peureté PA nyan, peureté KPA nyan, hana peureulée lé taanggap nyan adalah ureuëng nyang memang pike teuhadap keupeuntengan Aceh dan taanggap ureuëng nyan hana lé taanggap ureuëng nyan pike untuk keupeuntengan nasional Aceh lagée sumpah, lagée baiat nyang ka geutanom oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Nyoe horeumat. Jadi nyoe hana meuwayang-wayang. Apabila hana teujadi lakée tanggong jaweueb seucara people power, seucara aturan huköm yaitu DPRA, dalam watée sithon teurakhir nyoe, maka rakyat harôh cok sikap seusikap-sikap jih, hana piléh lé ureuëng-ureuëng nyang na di dalam KPA, ureuëng-ureuëng nyang na lam PA atau lam parok. Seumoga beubeutôi-beutôi beudisadari, beutôi-beutôi bahwa keukuatan nyoe na bak bansa Aceh, kon bak keukuatan partai, kon bak keukuatan seukeulompok KPA. Tapi keutika KPA nyoe jeuet keu ikon rakyat, maka Muzakir Manaf hana payah kampanye singoh bila peureulée tapeugét. Ha? Nyoe nyang peureulée harôh ka seumike jak muka. Bék ka peutinggai gob, bék ka kira jeuet ka jak keudroe keu keudroe laju. Jeuet ka peukaya-peukaya keulompok droe laju. Hai, peujuangan Aceh adalah kon untuk keupeuntengan keulompok, untuk meungangkat harkat martabat bansa Aceh bansigom donya. Beu ka teupeue keudroe geuh, beumaruah, beumartabat. Kon jak peumaruah dan martabat keulompok padub droe. Nyoe ingat lôn peugah lé sabe. Ha, nyoe kan tamah watée lôn. Ka jeuet lôn tamah lôn bacut. Soe-soe nyang na tamong, mungkin na Raja Sakuri. Ha, dan nyoe keuh geutanyoe ta awai lé Teungku Meutuah, kareuna nyoe ka teujadi Raja Syukri, geutanyoe ka dicok damé, ka 16 thon, hana soe lé beugeurak sapeue, nyoe ka na meuhambat, ka lôn peugah nyoe untuk ka lôn peugah meunan, ka jih lom. Nyoe bék lôn peugah meunan ilée, nyoe teukeuneuek eu ilée, teukeuneuek bi PR kheun. Ha, tabi peukeurjaan rumoh lé. Tates goe teuk peue beutôi KPA nyoe uroe nyoe mantong gagah lagée masa TNA GAM TNA inoe. Nyoe teuneuk kalon. Aci kerahkan rakyat. Kamoe siap di garis depan cit. Bersama-sama. Nyang penting geutanyoe bék deungon cara-cara kekerasan. Nyan sabe lôn peugah. Deungon cara-cara geutanyoe bék deungon cara-cara melanggar hukum. Geutanyoe talakée. Lagée prosedur hukum, punya hak untuk berbicara, punya hak untuk mempertanyakan, punya hak untuk menginginkan ada keadilan dan kesejahteraan. Punya hak. Ha, jadi uroe nyoe geutanyoe memang ka meudamé, memang geutanyoe ka tameudoa bak Meuseujid Raya seumoga teujadi damé. Nyoe geutanyoe ka keuh nyoe, nyoe keuh buah damé. Tapi bék sampai konyol damé lagée nyoe. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Bék nyang kaya awak kah padub droe. Ka peukaya tujoh keuturonan keuh, tapi ka ingat. Hah? Apabila bansa Aceh ka dicap droe keuh keu pengkhianat, maka 14 keuturonan droe kah hana habéh-habéh akan nama pengkhianat nyan. Nyoe mantong na watée. Jroh Teungku Zulkarni, Lutan Ferdiansyah, mari kita tasampaikan pikiran-pikiran yang positif demi bangsa tu. Ha, jadi uroe nyoe di lôn sabe lôn peugah-peugah secara pribadi, nyoe lôn peugah haba nyoe sabe ka lheueh lôn sumpah demi Allah, lagée lam sumpah, Nyoe lôn peugah demi keupeuntengan bansa lôn, demi keupeuntengan aneuk yatim dan janda, demi keupeuntengan TNA GAM, TNA inong di lapangan uroe nyoe hana soe pakoe, demi anggota-anggota KPA cit nyang uroe nyoe saban keuhidupan nyang hana jeulaih cit di lapangan. Nyoe keuh demi lôn peugah sabe-sabe. Nyoe beuneuingat. Oh, na cit ka teusinggong, kana teupeh deungon haba lôn, nyan risiko droe. Meunan cit, mungken awak kah keuneuk poh lôn, nyan risiko lôn. Demi bansa lôn. Nyoe lôn peugah. Tapi meunyoe awak droe ka tem tabayun, ka tem meugot, buktikan uroe nyoe. Buktikan uroe nyoe. Bék habéh lé ka peucat ureuëng dum di lapangan. Hah? Peue nyang ka peucat pangkat tan ka peucat ureuëng dum. Hah? Nyoe hana lôn seubut nan ureuëng. Bék nanti peugah lôn propaganda lôn, lôn provokasi. Nyoe mandum garéh keu panglima-panglima wilayah ka habéh ka peucat-peucat dum. Kon ka peukuat, ka peucat ureuëng dum. Hah? Asai beda peundapat ngon droe keu nyoe bacut, peucat lé ureuëng. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Asai beda peue nyang disampaikan demi ka peucat lé ureuëng. Habéh ureuëng ka peucat ka gantoe teuk ngon mafia-mafia tu. Boh kiban jeuet keuneuk keureuja sama ngon ureuëng droe keuh. Hana peue jak piléh barangkasoe jeuet kadu kali nyoe ka rakyat ka sadar. Baroe jeuet teurakhir nyang ka jeuet ka cok-cok syufaat jeuet keu bupati. Ha? Jeuet cok syufaat. Nyoe teurakhir. Ukeue hana peue ka meurumpoe. Ha? Kamoe siap meuhadang cit. Hana jak piléh awak droe keuh. Meunyoe hana ka buktikan keureuja nyata awak droe keuh demi keupeuntengan nasional Aceh, demi keupeuntengan bansa Aceh, demi keupeuntengan untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh secara menyeluruh. Meunyoe hana ka peugöt meunan, kamoe bansa Aceh akan hana meupiôh-piôh untuk meukampanyekan seumoga bansa Aceh beusadar mandum bék dipiléh awak droe keuh. Tapi meunyoe mampu ka peutreun si Nova, meunyoe mampu ka peutreun si Nova, hana payah kampanye. Soe nyang peureulée ka peuék lewat PA? Soe nyang peureulée ka peuék lewat KPA? Deungon catatan duek pakat rayeuk. Akan hana payah kampanye, hana payah peuteubiet péng. Bansa Aceh akan dipiléh, ka dibuktikan. Ha? Bansa Aceh nyoe bansa nyang paleng seutia. Ha? Beukateupeue oleh droe keuh. Tapi dinoe, seutika awak kah ka khianati daripada cita-cita perjuangan, maka bansa Aceh macam ka beurubah. Ha? Inoe ka eu teuk inoe lé awak droe. Nyang ka lôn ulang lom, ka bangga deungon lembaga-lembaga nasional. Ka keutum ini, keutum itu, ék tagalon pih. Tapi lôn hanjeuet kupeugah, hanjeuet kularang. Karena nyan kon bideueng lôn, nyan kon phak lôn, hana urusan ngon lôn. Tapi teutap nyan adalah saboh karakter bansa nyang ka mulai jatuh dari karakter nyang seusunggoh jih. Deungoe video-video wali, deungoe nasihat-nasihat wali, deungoe mandum-mandum, keumbali deungoe lagée sot. Bék peue salah nyang lôn peugah nyoe. Sumpah, peue nyang ka lheueh kamoe sumpah. Ha? Jadi nyoe nyang peureulée saudara-saudara lôn teupeue. Reza Rizky sedang menonton. Jadi, meunyoe mantong haba-haba sot, maksud jih, hana muphom jih ka 16 thon nyoe ka lagée nyoe, mantong nyang dicela geutanyoe, nyang geutanyoe hana lam urusan mengkhianati dan sapeue-sapeue, nyan hana peue tatanggapi. Tapi hana peue tapake. Ha. Syafri, Syafri As. Ha, jadi nyan keusimpulan cocok meunurot lôn. Ka beureh Teungku. Geutanyoe siap tameugot-got lah. Ha, deungon bansa tu, bék kira geutanyoe saling tapeurusak sesama bansa. Nyoe ka habéh cara ka tapeugot Teungku. Mungken nyoe keuh cara nyang lôn sampai nyoe, Teungku Syafi As, nyoe mungken cara lôn nyang terakhir. Bisa saja nyoe mungken di ujong usia lôn. Ka habéh cara lôn keuneuk peugot, lôn ingin lôn kalon bansa lôn beulagée doa lagée sot masa lam uteuen kiban seujarah masa lam uteuen. Sibak rukok, mupiep ramé-ramé. Saboh bungkôh bu, piep ramé, pajoh ramé-ramé dan seterusnya. Uroe nyoe ban ka le bu pajoh sidroe. Ha? Ban ka mudah rukok pajoh sidroe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe nyang hana tainginkan. Bék na ureuëng nyang kritik baik nyan dari disampaikan lewat lagu-lagu, seniman-seniman watée dikritik, ka takheun barangkapeue keu ureuëng kritik nyan. Nyan kon dikheun lagée na. Ha, maka lôn apresiasi keu ureuëng-ureuëng nyang mantong kritik-kritik walaupun nyan sakét dideungoe, lôn apresiasi. Daripada ureuëng seungab Nyan ban keuzaliman ka na di Aceh, diseungab droe, nyan malah leubeh hina daripada ureuëng-ureuëng nyang tem peubuet nyoe walaupun hana mampu geupeubuet lagée keuinginan bansa. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum syedara. Jroh, mandum syedara lôn, Junaidi sedang menonton, dan mandum bansa lôn, kru seumangat keu droe mandum bansigom donya, meunan cit ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe, bak 16 thon nyoe harôh neubi sikap, neubi peunutoh-peunutoh kan bansa di Aceh, karena menginginkan dari haba-haba ureuëng droe nyang jeuet keu peunawa. Nyoe mungken lagée lôn nyoe, karena lôn tinggai di dalam nanggroe, hana lé tinggai di luwa nanggroe, mungken di ureuëng-ureuëng tanyoe nyoe di saboh sisi mantong mungken kureueng yakin keu peue nyang tapeugah nyoe. Tapi, insya Allah, Allah akan geukeutok até mandum aneuk bansa, nyang jroh teutap jroh, nyang brok teutap woe akan brok keudroe. Jadi, nyoe nyang peureulée tasampaikan syedara-syedara lôn mandum, lôn rasa jih hana ingin lôn piôh peue nyang lôn sampaikan nyoe. Rasa jih lôn ingin taduek sabe, pakai Zoom, pakai grup, lôn siap lôn tampilkan. Nyoe hanya sebagai lôn buka, mungkin nyoe solusi yang berbeda daripada yang setiap video-video lôn nyang ka-ka. Tapi ketika video nyoe hana direspon, hana diindahkan, hana dianggap, maka ingat, tetap bansa Aceh akan kembali lagée keinginan semula. Nyoe nyang harôh neuteupeue oleh ureuëng droe mandum. Geutanyoe uroe nyoe, u mandum nyang na di Aceh nyoe saling tajaga bék terjadi konflik baru di Aceh. Ha, tetapi ketika memang kezaliman merajalela dan mafia merajalela, kejahatan merajalela, bansa Aceh hana soe peurintah, akan terjadi konflik keudroe. Nyoe ingat. Jadi bék na nyang peusalah gob. Ha, jadi nyoe keu lagée nyan Teungku Junaidi, Wak Jul, Iksan Rijal, Syafi, dan mandum bansa lôn nyang ka neugabong di dalam siaran langsung nyoe, neukeumbangkan, neusipreuk haba-haba lôn nyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang patot, keu ureuëng-ureuëng nyang memang beutôi-beutôi ingin pike teuhadap keupentingan bansa. Tapi teutap taeu bukti uroe nyoe. Bak tanggai, hana lôn peugah tanggai, karena lôn kon lôn nyang akan lakukan nyoe, taseurahkan bak KPA. Taseurahkan bak parlok, taseurahkan. Jadi bék jak peusalah lé lôn. Ketika awaknyan peugöt seuruan, nyoe baru geutanyoe akan hadir dengan sukarela. Hana peue dibayeue, dengan sukarela tahadir. Asal ditem peugöt seuruan lé awaknyan, ditem beutôi-beutôi kerja sama dengan baik, maka ukeue soe mantong nyang ék dari lokal akan taperjuangkan bersama-sama, mungkin hana peureulée harôh bayeue ngon péng. Nyoe keuban bansa Aceh ketika ka mangat até. Nyan ingat syedara-syedara. Tapi, ketika awak droe keujeuet keu bodyguard-bodyguard peuzalem, maka akan zalem nyoe balek keudroe keu kamoe akan meulawan keuzaliman nyan. Jadi nyan nyang harôh neupahami. Jadi lôn hana lôn peugah masalah nyang laén-laén. Karena nyoe mantong ilée harôh tapike. Meunyoe nyoe hana jalan, kiban tapike nyang laén. Meunyoe tapeugah rakyat na, nyan lôn keuzaliman, nyang hana pakai seunjata, hana pakai sapeue-sapeue, hai tabeugeurak. Nyang hana tacok meurisiko rakyat, hai tabeugeurak. Peue lom tapeugah muprang? Peue lom tapeugah lé pat beudé, pat ini, pat itu? Nyoe untuk jak droe keudroe mantong. Uroe nyoe, ha? Hana mampu teuli. Deungon alasan ini, alasan itu, lôn tapeugah. Ha? Tafitnah meunoe, tafitnah beudé. Ha? Maka nyoe keuh uroe nyoe lôn sampaikan, mungkin su lôn nyang berbeda. Teutapi kon berarti su lôn nyoe ka lôn cabot daripada su-su nyang awai. Kon. Keutika nyoe hana jalan, maka beurlaku su lom lagée sot dan tapeugöt lom cara laén. Seumoga nyoe beubeutôi-beutôi mandum nyang tasampaikan nyoe beutôi-beutôi beumuwoe u mandum keupeuntengan rakyat. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Ilyas Tiro sedang menonton. Rizal Arsenal. Ha, jadi hana peureulée lôn baca nyang hana-hana jeulaih tulisan. Jadi kon lôn hana hargai droeneuh, nyoe ban ka lôn peugah teutap na nyang salah cit bak mata ureuëng droeneuh. Memang hana tatu'oh peugah lé rasa jih. Tapi karena memang geutanyoe nyoe tapeugah nyoe kon keupeuntengan droe teuh, keupeuntengan bansa, barangkapeue jeuet neuhina keu pribadi lôn hana masalah. Tapi nyang bék sagai-sagai neuhambat nyang tujuan untuk keupeuntengan bansa lôn, keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan daripada cita-cita para, nyan nyang bék neuhambat. Meunyoe nyan hambat, kon ngon lôn jeuet masalah, ngon bansa lôn jeuet masalah droeneuh singoh. Nyoe neuingat. Jadi, Arung Samudra. Jadi nyan keuban ureuëng-ureuëng geutanyoe nyoe, haba meugeunyi. Nyan hana jeuet tatusoe, soe ureuëng hana taturi. Jadi haba-haba meugeunyi nyan, tingkat lôn ipeugah, peue-peue basa si Arung Samudra, peue ka deuk lom. Kah gam, ka ék ôk lom nyan. Tingkat lôn ipeugah deuk, mang kon ka ilham. Ha, nyan keuh basa ureuëng memang droe teuh hana tabeugeurak, gob beugeurak, ka tapeuphép-phép. Nyoe lôn bri contoh, lôn bri contoh mantong. Jadi dalam hal nyoe keuh, beuneupahami oleh ureuëng droeneuh mandum syedara-syedara lôn bansigom donya. Jadi uroe nyoe Aceh bék tapeuleueh lagée nyan laju. Nyoe ka 16 thon, kon sithon, kon 2 thon, kon 3 thon, ka 16 thon. Peue kondisi Aceh uroe nyoe? Peue na hadir lagée cita-cita para syuhada? Peue na hadir lagée baiat dan sumpah? Peue na? Nyan neujaweueb droeneuh. Nyan jaweueb droeneuh. Ha, jadi, nyoe ka lôn kira ka seb, syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh. Lhée uroe keumudian, takalon reaksi di lapangan, peue keuh na seuruan untuk jak ganyang lé si Nova, jak lakée peutanggongjawaban bak si Nova, bahwa jih na indikasi korupsi luar biasa. Dan na peulanggaran-peulanggaran hana meujalankan sibagai eksekutif untuk keupeuntengan mandum aneuëk bansa. Ha, jadi nyoe cuba serukan. Meunyoe takalon lhée uroe lôn kalon, hana lom na tanda-tanda KPA bergerak, hana lom tanda-tanda PA bergerak, hana tanda-tanda parlok bergerak, nyoe akan tarubah lom cara. Nyoe ingat. Ha, maka lôn serukan sigoe teuk. Wahai bansa lôn, syedara lôn, syedara lôn, nyang ka meusyara beuh, ka lôn meusyara. KPA, PA, parlok laén, mandum. Cuba buktikan uroe nyoe bahwa ureuëng droeneuh mantong na power. Apabila diserukan rakyat, hadir. Demi tajak lawan bersama-sama kezaliman. Tapi ketika hana hadir, hana neuserukan, kamoe akan serukan keu ureuëng droeneuh peuhareuem bék piléh keu gubunur. Peuhareuem bék cok lé jabatan bak RI oleh ureuëng-ureuëng droe. Ulôn hana hak untuk memboikot ini, memboikot itu, karena hukum di Aceh adalah 1000 persen hukum Indonesia. Ulôn hana punya hak untuk lôn jak sampaikan nyan. Ha, tapi ketika lôn sampaikan lagée nyoe, lôn punya hak. Ha, dilindungi oleh hukum nasional. Dilindungi oleh aturan daripada MoU Helsinki. Maka lôn siap lôn sampaikan nyan. Tapi ketika lôn jak serukan nyang melanggar hukum nasional, bék na paksa lôn. Hana mungkin lôn lakukan nyan. Maka akan mati konyol. Geutanyoe bék sampai tajak pok kereta apui. Maka lakukan sesuatu. Bék sampai hasil geutanyoe nyoe hana maksimal, tapi resiko konyol. Nyan nyang bék. Nyang sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, mandum bansa lôn uroe nyoe, lôn kalon lhée uroe sigohlom lôn lanjutkan gerakan seruan evaluasi 16 thon MoU Helsinki, lhée uroe lôn kalon hana riak-riak untuk disusun reuncana untuk ganyang si Nova, maka beurikot jih hana peue na deungoe lé na haba lôn lagée nyoe. Akan lôn balek haba nyan untuk ganyang awak-awak droe keu hana tanggung jaweueb. Nyan ingat. Nyan jeulaih. Nyan jeulaih. Ha. Göt, subhanallah, kru seumangat, Raja Syukri, dan nyang laén-laén mandum, saleuem peumulia lôn, saleuem horeumat keu droeneuh mandum, saleuem meusén, saleuem watée keu aneuëk TNA agam TNA inong, dan keu TNA, aneuëk yatim, janda. Uroe nyoe hana soe pakoe. Uroe nyoe ka lalée jak pike-pike untuk keupeuntengan pruet droe, keupeuntengan jabatan, Sementara jabatan nyoe hana dipergunakan untuk kepentingan nasional. Sementara jabatan nyang diteumé nyoe hana dipike untuk kepentingan aneuk yatim dan janda. Sementara jabatan nyoe malah dilakukan untuk menzalimi bansa droe, mengkhianati pada perjuangan bansa droe. Nyoe nyang ka teujadi 15 thon nyang ka lewat. Tapi 16 thon ukeue dan tahitong mulai singoh dan lusa dan seterusnya. Meunyoe hana keumbali sadar, maka teutap bansa Aceh akan cok sikap untuk mengadili awak-awak droe keu mandum sinan. Nyan ingat, deungon cara-cara awak bansa. Nyan bék sampai jak peusalah bansa. Nyoe ingat, saudara selalu. Lagée nyan mantong, ka 2 jeuem, ka sijeuem siteungoh. Ka sijeuem siteungoh, 5 menit treuk, kru seumangat u mandum bansa lôn. Sigoe teuk lôn surukan keupada droe nyang na di rantô. Nyoe adalah taseurahkan bak KPA dan PA. Nyoe taseurahkan bak parlok, bak Partai Nasional, mungkin person nyang na ingin bergabung, silakan. Tapi itu hana taserukan nyan. Ha, nyang taserukan adalah uroe nyoe bak parlok, bak KPA, bak TNA GAM, TNA Inong, bak mahasiswa, bak Teungku Dayah. Nyan adalah nyang po Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh bak ureuëng nyang po Aceh taseurahkan uroe nyoe. Bék bak lôn na seurahkan. Lôn ka lheueh lôn upayakan deungon sigala cara. Teunyata teurhambat kareuna keuteubatasan. Teunyata geutanyoe teukendala deungon le that keuteukendala nyoe. Bék keumudian jak peusalah lôn. Bék nak peugah nyoe, nak peugah jih lom. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Kru seumangat. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat sabe-sabe. Saleuem peumulia, saleuem peumulia. Lôn peumeuáh keu droe-droeneuh nyang neukeucam keu lôn, neukheun keu lôn beurangkapeue oleh droeneuh meunurot cara pike droeneuh. Nyan u mandum keusalahan-keusalahan droeneuh, sigohlom droeneuh lakée meuáh, lôn peumeuáh. Dan meunan cit oleh lôn tuan, apapun resiko ateueh haba lôn nyoe, lôn teutab beudiri ateueh haba-haba lôn nyoe, lôn tanggung jaweueb deumi keupeuntengan bansa lôn. Peue mantong resiko seucara pribadi lôn. Lôn ka lheueh lôn sumpah meuulang-ulang, lôn peugah haba nyoe deumi Allah. Ha? Lagée lam sumpah neubaca lé uroe, lôn ulang sumpah nyoe. Lôn mantong lôn pike untuk keupeuntengan bansa lôn. Lôn pike mantong keupeuntengan nasional bansa lôn. Mantong lam jiwa lôn. Gohlom meuset, meuseupadi gohlom meuset.